tere , tere . mina olen Jaan ja mulle meeldib aju . mulle meeldib uurida inimese mõtlemist . mulle meeldib aru saada sellest , et miks inimesed vahel nii rumalalt käituvad . ja ma üritan ka aru saada sellest , et kuidas inimest natukene parandada , kuidas seda natukene aidata . mul on väga hea meel siin täna teiega olla ja palun postitage küsimusi , kui midagi on . arvatavasti ma ei pane neid tähele , aga ma vähemalt üritan . ja ma võtan siis esiteks need küsimused , mis said ette postitatud . aitäh kõigile , kes viitsisid ette küsida ja üritame nendest siis võimalikult kiiresti ja asjalikult üle lükkuda . nii . esimene küsimus on siis , et kuidas parandada keskendumisvõimet . ja see kõlab nii , nagu selleks oleks mingi väga-väga keeruline programm vaja ja väga keeruline nipp , aga tegelikult on seal paar sellist väga lihtsat nippi , kuidas oma keskendumisvõimet parandada . ja esimene on kohe selline , et sellega saab igaüks hakkama . kui tahate paremini keskenduda , siis pange kõik muu kinni . ja see kõlab nii labaselt , et seda on lausa tobe öelda , aga inimestel on teatavasti telefonides on igasugune notification'id . mõne inimesega , mõne sõbraga ma tihti küsin , et kuule , kas sa palun pane kinni , et see segab mul mõtlemist , kui sul kogu aeg see asi seal piniseb kotis . ja muidugi , kui me arvutis oleme , on meil hästi palju igasugu aknaid lahti , igasugu notification'id tulevad . kui te tahate keskenduda , siis pange kõik muud asjad kinni , telefon hääletu peale . ja see sinna väga lihtne nipp , mida igaüks suudab teha , see juba tegelikult aitab tohutult , tohutult . teine lihtne nipp on see , et selleks , et hästi keskenduda , tuleb hästi magada . sellepärast , et meie keskendumine on seotud siin otsmikusagara funktsioonidega ja otsmikusagara on piirkond , mis väsib väga kiiresti . kui te ei ole hästi maganud , siis on selle võrra raskem keskenduda . ja kolmas nipp siis on see , et kui te tahate keskendumises paremaks saada , siis tasub seda võtta natukene nagu sporti . et te olete need kaks esimest nippi ära teinud , te olete heas vormis . ja nüüd te võtate ette selle endal selle kas magistritöö või mingi muu töö otsa või mille peale tahate keskenduda . see võib olla ka mingi loomingutöö ja nii edasi . ja te panete endal kella käima . ja esimene kord näiteks üritate saada 4 minutit sellist puhast keskendumist , kus mitte millegi peale ei mõtle , mitte millegi muu peale ei mõtle . ja siis järgmine kord juba üritate 4,5 minutit , vaatate , kas saate 12 minutini ja nii edasi . ühesõnaga , te teete sellest enda jaoks sellise väikese spordi . Need kolm nippi on juba väga head selleks , et saada paremaks keskendujaks . esiteks , segajad kinni , teiseks , hästi magada ja kolmandaks , kui vaja , tehke sellest enda jaoks sport . teine küsimus haakub sellega hästi . küsimus on siis , et milline ajutreening oleks parim , et oleks hea enesetunne , vaimne võimekus ja nii edasi . milliseid äppe võiks kasutada ? ja vastus on see , et ehkki see ajutreening on tõesti selline tohutu business ja äri , siis need äpid tegelikult ei tööta . et kui seda teaduslikult uurida , siis me teame , et need asjad ei ole nii kasulikud , kui nad väidavad , et nad on . niisiis , kui te tahate saada paremasse vaimsesse vormi , siis ma ütleksin , et hoidke äppidest eemal . mida teil on tarvis , on see , et te võtaksite endale aega keskendumise jaoks , nagu ma juba enne mainisin , et te magaksite hästi . aga selleks , et nagu paremasse vaimsesse vormi saada ,
võib võtta endale ka mingi sellise uue ülesande või hobi. Eriti võib-olla siin sellel koroona ajal on tegelikult tore niimoodi mõelda, et võtan enda ajule mingi uue väljakutse. Näiteks võib-olla te olete alati mõelnud, et siit toa nurgas seisab see klaver ja kui ma väike olin, ma mängisin teda ka, aga no, ei tulnud välja. Aga põhimõttes te võiksite võtta ja üritada seda klaverit mängida. Üritada, internetist on võimalik leida igasugu viiteid selle, kuidas seda klaveritehnikat õppida, osa asju mäletate. Mõte on selles, et te teete midagi, mis on teistmoodi ja te üritate mingis asjas, mis on raske, paremaks saada. See on nipp selle kohta, kuidas siis tegelikult nagu oma aju nagu treenida, eks? Me treenime oma aju siis, kui me teeme midagi, mis on natuke raske ja me üritame seda pidevalt teha ja selles pidevalt paremaks saada. Nii, siin on siis üks üliõpilane kirjutanud kolmandaks küsimuseks, et kellel on mure sellega, et ta jääb magama ööselas 3-4 ajal ja ärkab siis 12-1 ajal. Ja ta küsib, et kuidas oma undele normaalseks saada. Esiteks tasub öelda, et kui teil on selline töö või selline elustiil, mis lubab teil niimoodi olla, mis lubab teil olla, teie pere võimaldab seda, teie töö võimaldab seda, siis ei pea muretsema selle üle, et kas see on normaalne või ei ole, et inimesed on erinevad, mõni inimene on rohkem hommik inimene, teine on rohkem õhtu inimene ja kui töö lubab, siis võib ka tänapäeval sellises tempos elada. Aga nüüd, kui on vaja tõesti nagu hommikul üleval olla ja on nagu vaja, et varem ärgata, siis tuleb lihtsalt appi võtta paar nippi. Et esiteks, no mis hoiab seal 3-4 ajal öösel üleval tavaliselt? Mitte kõigi puhul, aga tihti peale on see siiski suhtlus näiteks arvutis või muud asjad arvutis. Ja kui te tahate varem magama minna, siis tuleb lihtsalt see arvuti nagu varem kinni panna. Ja ma ei mõtle mitte 5 minutit varem, vaid pool tundi varem, võib-olla tund aega varem. Eriti ütleme, et te jääte magama kella 3-4 ajal öösel. Te tahaksite järgmise sammuna siis jääda magama kella 2 ajal ööseleks. Ja siis te peaksite juba selle arvuti kella 1 ajal kinni panema. Ja endale kujundava mingi rutiini, et mis teil aitab tegelikult magama jääda. Mõnel võib olla näiteks, et ta käib siis pärast arvutis olemist, käib näiteks sooja duši all, käib lausa vannis, võib-olla loed mõnda raamatut või kuulad mingit muusikat, aga tajul tekib mingi rutiin, et okei, see need on asjad, mida ma teen enne magama minekut, ma teen praegu seda, ühesõnaga näiteks olen sooja duši all, järelikult ma valmistun magama minekuks. Ja siis sellise rutiini ja selliste nippide abil nagu seda uneaega tuua järjest ette poole. Nii et see on selline peamine nipp. Tasuks teha järgjärgult ja hommikul siis ka muidugi äratus kell panna. Ja muidugi ta on natukene raske, natukene varem ärgata, aga kui see on vaja teha, siis meie aju saab sellega hakkama, et see ei ole probleem. Ja ma soovin muidugi palju edu selle võitlusega hakkama saamisel. Nii, siis on siin küsimus, et kui on olnud selline ajutrauma või mingi mure ajuga ja nüüd on nagu selline mure, et mälu ei ole enam nii hea kui enne, et kas mälu taastub. Ja siin on vastus on nagu selline kahetine, et ma täpselt ei tea, mis traumas laiul oli. Võimalik, et ta ei taastu päris samal määral, ta ei ole enam päris nii terav, aga teiselt palju funktsioone tegelikult taastub. Ja aja jooksul tegelikult aju muutub üha sarnasemaks siis sellele, mis enne oli. Ja siin saab ise kaasa aidata ka, nagu näiteks mälul on kasulik see, kui teha natukene aeroobset trenni, see tähendab siis, et näiteks käia hoogsamalt jalutamas, võib-olla rattaga sõitmas natukene nii, et
kergelt võtab hingeldama. Selline asi me teame, et ta soodustab uute närvirakkude teket just nendes piirkondades, mis on mäluga seotud. Seega seda kahtlemata tasuks kaaluda ja mõelda. Ja tasub võib-olla siin mainidega, et siis, et tänapäeva teaduses just üritatakse siis väga palju paremini aru saada, kuidas teha paremista rehabilitatsiooni. Ja üks nipp on põhimõtteliselt see, et tuleb võimalikult kohe pärast seda ajutraumat siis hakata uuesti treenima neid asju. Praktiliselt kohe, praktiliselt nii pea kui saab, tuleb hakata siis treenima mälu muid asju. Aga võib-olla selline viimane sõnum siit on siis see, et aju on väga plastiline ja aju on väga võimas selles suhtes, et pärast ajutraumasid tihti peale funktsioonid taastuvad ja ma loodan, et ka teil läheb see aja jooksul tunduvalt paremaks. Nii, ma võtan siit vahele ühe küsimuse siis veel kodulehed, muidu ma see jääbki kuskile igavikku. Mida teha, kui meel tahab pidevalt vaheldust? Millist tervislikku vaheldust võiks oma meelele pakkuda päeva jooksul? Jah, inimese aju on selline, eks? Et meile ei meeldi, kui on kogu aeg sama monotoon. Ja mis siin salata, et mina räägin tihti keskendumisest, aga tegelikult mul on endal ka alati valandust. Ote isi siin praegu tegutseb, mängige teises toas, aitäh teile. Noh, lastega koos olles peab olema nii, et kogu aeg toimub mingisugune vaheldus ja mingisugune teistsugune tegevus. Aga ka siis, kui ma olen töö juures, mul on tihti peale ühel ja samal päeval ikkagi, ma tegelen mitme erineva projektiga. Just see tõttu, et ma vajan vaheldust, et ma keskendun ühele projektile 10 minutit, 20 minutit. Ja siis ma teen väikese pausi ja siis ma teen vahepeal teist projekti. Ja see on selline kasulik nipp, mida ma ka oma tudengitele alati ütlen, et mitte keegi ei suuda nagu ühte monotoonset tegevust teha terve päev. Katsub ise läbi mõelda, et teil on mingid sellised blokid, mida te teete 20 minuti kaupa, 30 minuti kaupa. Siis selle vahel teete väikse sirutuse ja siis teete natuke midagi muud. Aga et praktiliselt iga tööga saab seda niimoodi teha, et teil on mingid ülesanded, näiteks meilide vastamine, lõputöö kirjutamine, see mingi aruande kirjutamine, et te jagate need ära ja teete neid kuidagi poole tunni kaupa. Noh, kui teile sobib teha tunni kaupa, tehke tunni kaupa, aga mõtlen selles, et ei pea terve päev tegema ühte asja. Seda vaheldust on vaja ja vaheldust võib leida ka tööülesannete sees. Ja mida siis veel sealt väljast, muidugi, et kui teil on võimalus nagu tööülesannete vahel käia, teha natukene mõni füüsiline harjutus, väga hea, kui teie töökoht on isegi nii progressiivne, et te saate näiteks korra tugastada, super, sellised tegevused on väga head ja nende pakkumine ajule on ka tähtis. Ühesõnaga, mis kõige tähtsam on see, et ehkki ka mina ise alati räägin, et tuleb keskenduda ja ühel asjale keskenduda, siis ei tasu seda küll pingutada, et tuleb teha nii kaua, kui te jaksate. Kui jaksate teha 37 minutit, väga hea, aga kui pärast seda tuleb nagu tunnet, et ei jaksa enam seda teha, siis võib vahetada töö üles. Võib teha väikse pausi, võib sirutada. Ja nii. Olen kuulnud jutte, et elektroonikaseadmetega ühes toas magamine kahjustab aju. Seda uuritakse, see minu teadmiste kohaselt see ei ole nii selge, oleneb kellelt küsida jälle, on inimesi, kes seda uurivad. Minu teada need efektid ei ole lihtsalt nii suured, et nüüd peaks väga paaniliselt seda kartma või selle pärast muretsema. Aga selge, et ega mina ka ei tahaks magada toas, kus on siis mul ümber mingi 10 masinat, eks, et võib-olla see on nagu selline loomulik asi, et me hoiame oma selle magamiskoha võrdlemisi puhta. Nii et ei tasu muretseda, aga ärge endale padja alla ka liiga palju elektroonikaseadmeid pange. Nii, tere Alan!
Alan kirjutab, et tal on probleem, et on raske ekraani tagant ära tulla igasuguste mängude tõttu. Ja see on mõistetav, et paljudel inimestel ja paljudel noortel inimestel tegelikult on see mure. Ja siin tasub öelda mitut asja esiteks, et pole midagi, et meie aju on selline. Ja teiseks, et kahjuks on need igasugu mängud ja sotsiaalmeedia niimoodi tehtud, et nad tõmbaksid meid, et nad oleks meile sõltu. Ühesõnaga on inimesed ja suured korporatsioonid, kes teenivad selle pealt raha, et inimesed jäävad sõltuvusse. Nad on tohutult vaeva läinud, et teha programme, millest jäädakse sõltuvusse. See on päris õudne ajuteadlase perspektiivist vaadates. Eks? Aga kui sa juba tunned, et see on sinu jaoks probleem, siis see on tähtis esimene samm, et sa teadvustad enda. Et mul on probleem ja ma tahan sellest üle olla. Ja esimene lahendus on muidugi see, et proovi neid näiteks mingid äppe, mis võimaldavad sul seda nutiseadme kasutamise või seadme kasutamise aega piirata. Näiteks äppid, mis panevad sul lihtsalt õhtul kell 8 telefoni kõik online funksioonid kinni. Või kui sa oled ise tugevam inimene, siis lihtsalt pane see telefon ära ja mine õue. Lihtsalt, et sa oled lepid enda kokku, et ma ei taha seda enam. Mina tahan olla sellest telefonist ja nutiseadmetest üle ja paned selle telefoni ära ja lähed õue näiteks. See on väga raske, ma tean, see on väga raske. Aga mis ma veel kord ütlen, et kui sa oled esimese sammu teinud, öeldes, et sa saad aru, et sul on probleem. Võid endaga teha mingid selliseid drastilisemaid kokkuleppeid. Ja näiteks, et sa lepid kokku endaga, et iga päev kella kümneni õhtul sa üldse ei puuduta nutiseadmeid, vaid sa mõtleid huvitavaid asju, sa üritad midagi oma eluga teha. Ja kui sa selle vastu eksid, siis sa näiteks annetad raha sellele erakonnale, keda sa kõige enam vihkad või midagi taolist. See on ka sellised väiksed sammud on olulised sellel teel tegelikult selle probleemiga hakkama saamiseks ja ma soovin sulle palju edu sellega. Nii siin vahepeal kodulehelt võtame ühe küsimuse, et kas nutiseadmetest võib ka kasu olla? Võib-olla hea küsimus siia eelmise järgi. Muidugi nutiseadmetest võib ka kasu olla. Näiteks kujutage ette, et teil on laps, keda huvitavad tohutult mustad augud, või siis, kes on suur Beethoveni fänn ja küsib teilt kogu igasugu küsimusi, kas mustad augude või Beethoveni kohta, teie enam ei oska mitte midagi vastata sellele. Siis see, et internetis on tohutud materjali mustad augude, Beethoveni ja kõige muu kohta, see võimaldab teil siis tegelikult selle lapse aju arendada, eks? Te peate vaatama, et ta muidugi, et ta ei hakkaks niisama googeldama ja jõuaks teab kuhu, aga näiteks Beethoveni kohta on tohutud materjale internetis. Kõik Beethoveni kirjad, kõik tema märkmed on internetis üleva. Kui last see tohutud huvitab, ta peaks saama võimaluse neid näiteks Beethoveni märkmeid vaadata. Kes teab, et tuleb sealt järgmine Arvo Pärt, eks? Ja sama ka musta augu ja kõikide teiste asjadega, et interneti ja nutiseadmeid saab kavalalt ära kasutada. Lihtsalt see on raske, eriti laste jaoks. Et kõik lapsevanemad, kes praegu kuulevad, et ma ei taha, et kellegi tekiks naiivne idee, et ooo, ma lasin oma lapse sinna nutiseadmesse lahti ja siis ta kindlasti ta saab Beethoveniks või kellekski. Ei, nii see ei käi, et lapsel peab endal olema see huvi asja vastu ja ta peab tõesti tahtma seda, aga kui ta tahab vaadata teoreetilise füüsika, maalikunsti üks õikmile kohta, siis ta võiks seda natukene teha. Aga mitte liiga pikalt, kuna lapse tähelepanu kaob, pigem siis lühidalt ja siis pärast koos läbi arutada, mida ta nägi, mida ta juurde õppis ja nii edasi. Nii selle kohta oli üks teine küsimus, oli ka siit kohe kodulehelt veel, et inimene, kelle töö on seotud Facebooki ja Instagramiga ja tegeleb sellega, et infot võimalikult kaasa haaravalt jagada, seega ta ei saa nutimaailma vältida, et kuidas siis sellega hästi nagu hakkama saada sellega, et ta peab nagu seal nutimaailmas sees olema. Ja ma arvan, et see haakub nagu selle eelmise vastusega, et kui töö on nutimaailmas olemine, siis
siis midagi ei ole teha, eks? Aga seda saab teha erinevalt. Üks on see, kui siis nagu, et oma pean nutimaailmas töötama, no ja siis ma klõpsingi lihtsalt ringi ja vaatan, mis toimub. See ei pruugi olla parim viis seda nutimaailmas liikumist ja nutimaailma analüüsi, mis võib kasutada mõelda ka nii, et te üritate aru saada, mis on huvitavad asjad, te üritate kogu aeg ise nagu analüüsida ja tulla originaalsete ideide peale seda nutimaailma abil. Ja see on nagu, ma rääkisin väikestest lastest, aga nüüd teie ise, et suur inimene võtab sealt, ta tegeleb nutimaailmaga, aga mitte ei lase nutimaailma kontrollida enda aju, vaid üritab nutimaailma ära kasutada, et oma ajus midagi uut luua. Nii siis ma arvan, et see on võimalik ja selleks on vaja tugevat isiksust. Ma soovin selles ka palju edu. Nii, meil on siin mõned minutid veel, ma vaatan, mis meil on küsitatud. No, et kuidas selgitada, et inimesed näevad värve erinevalt? Meie ajud on erinevalt, nii et mitte ainult värve me ei näe erinevalt, vaid kui te minu juttu kuulete, siis isenesest kõik te kuulete täpselt sama juttu. Täpselt samu helilaineid. Aga see, mis te sellest meelde jätate, ja see, kuidas te sellest aru saate, on täitsa erinev. Sest teie ajus olevad mõttestruktuurid interakteeruvad sellega, mis mina teile räägin. Ja siis tekib see uus teadmine. Siis tekib see, mis teie ajust on. Et mitte ainult värve me ei näe erinevalt, vaid kui me mõtleme erinevalt, kui me loeme sama artiklit, siis üks nõustub, teine nõustub, me näeme maailma erinevalt. Ja siin Alan küsib veel edasi, et tal on küll selline programm olemas, aga et tihti peale saab 5 minutist tunde. Nii see läheb. Nii need asjad käivad, eks? Aga siin tasub ise olla see, et kui sa lähed sinna nutimaailma, sa pane näiteks kella endale kõrvale käima või stop kella. Ja sa lepid enda kogu, et sa lähed 5 minutiks ja kui see läbi saab, siis sa paned kinni ja lihtsalt astud eemale, kõnid eemale ja ütled endale, et ei, ma tahan olla teine Alan, ma ei taha olla see Alan, kes on nutiseadmete sõltlane, eks? Jällegi, see ei ole lihtne, aga ma soovin palju edu ja põhimõtteliselt see kahtlemata on tehtav. Kas tundide viisi kõrvaklappidega muusika kuulemine kahjustab aju? No, oleneb kuidas, eks, et kui tundide viisi kuulata väga kõva tehnomuusikat, no, siis kas see nüüd aju kahjustab, aga see kahjustab kahtlemata kuulmist, et sellega ei ole isegi nagu midagi vaielda, et see kahjustab kuulmist. Aga nüüd võtame näiteks selle noore inimese, kellele meeldib väga Beethoven. Ta loeb internetist Beethoveni märkmeid, Beethoveni partituure ja nii edasi. Ja siis ta kuulab tundide viisi Beethovenit kõrvaklappidega. Ma ei leia, et selles midagi otseselt halva oleks. Ja jällegi, kui me tahame, et meie seast tuleks kärgmised Arvo Pärdid, siis me peame neile andma võimaluse seda teha. Me peame neile andma võimaluse muusikat kuulata ja nii edasi, eks? Nii et siin ei ole sest ühest vastust. Vastus on rohkem selline, et oleneb olukorrast, oleneb muusikast ja kõigest. Nii. Kas meil oli veel kodulehelt? Kodulehelt, kas see küsimused otsa? Siin on veel küsimus, et mis kahjustab aju kõige rohkem? No see on selline väga üldine küsimuseks. Et selge see, et vastus võiks olla näiteks, et boks kahjustab aju kõige rohkem. Kui te käite boksi trennis ja teid lüüaks ikkagi kogu aeg uimaseks, siis see kahjustab teie aju kõige rohkem. Kui me nüüd lähme järgmistesse kategooriatesse, siis kahtlemata võib öelda, et narkootikumid on väga ootlikud ajule, kuna tekitavad ajus tugeva, väga tugeva sõltuvuseks. Aga ma siin alati ütlen, et miks me siis nagu, siis me peaks rääkima ka nutiseadmetest samamoodi, sest nutiseadmet tekitavad ka suure sõltuvuse. Ja nutiseadmetel on 2 probleemi võrreldes näiteks heroiiniga. Esiteks, ta on meil igal pool kaasas.
ühesõnaga mitte ainult kord päevas, vaid kogu päev pikalt igal pool. Ja teiseks, ikka väga väärastunud inimene peaks olema, kes pakub heroiini või tubakat või alkoholi oma väiksel lapsele. Aga kuidagi on see meil Eestis normaalne, et kõikidel väikestel lastel on nutiseade ja et nad peedavad aega nutiseades. Nii et see tõttu mina ka nagu sest nutiseadme teemast tihti räägin ja ma leian, et me Eestis peaksime ta seda ümber mõtlema. Et kui me tahame olla nutiriik, siis ei saa olla, et me oleme nutiseadme riik, sest nutiseadme tegelikult ei ole nutiseadme. Nad on kohati just nutihävitusse. Kui me tahame olla ka 10-20 aasta pärast maailma seesünnes, me peame kasvatama lapsi, kes suudavad iseseisvalt mõelda ja oma aju arendada, mitte olema nutiseadme ohvrid. Nii, paar küsimust jõuan veel. Kui uni tuleb ainult muusikat kuulates või midagi muud kuulates, kas see on probleem? Ei ole probleem, ei ole probleem. Inimestel on väga erinevaid viise, kuidas magama jääda. Tihti see on küsimus, et kas soe piim aitab enne magama jäämist ja ma ütlen, et kui teid aitab, siis palun kasutage. Et see ei ole keelatud. Et igal ühel on omad nipid. Mõni vaatab enne magama jäämist action filmi, aga kuna ta aju on juba harjunud sellega siis, ja tal tuleb uni selle peale, siis see on okei. Lihtsalt see ei ole normaalne, kui see toimub kell 4 öös. Eks? Ja võib-olla siia üheks viimaseks küsimuseks sobib ka see, et kodulehelt tuleb, et kas mured seda on okei. Ja paljud küsimused, mis me täna nägime ja ilmselt, mis te siin varasematel päevadel olete näinud, on selle kohta, et inimestel on mure oma vaimse tervise pärast, oma käitumise pärast. Ja mina olen siin, et öelda, et jah, see on okei. Me kõik muretsema oma käitumise pärast, oma ajus toimuva pärast, oma lasta pärast. See on okei. See käib inimeseks olemise juurde. Lihtsalt kaks asja. Esiteks, ei tohi selle mure vangi jääda, et ma ainult muretseme. See ei aita. Pigem tuleb siis midagi ette võtta. Eks? Et kui meil on tõsine mure, kas enda pärast või oma laste pärast, siis tuleb midagi selles suhtes ette võtta. Kuna ma siia selle niimoodi välja ütlen, siis ma igaks juhuks mainin ka, et kui teil on mure oma teismelise lapse pärast, näiteks, et ta on liiga palju nutiseadmes, siis ma ajuteadlasena pigem soovitan mitte selle pärast oma lapsega tülli minna, mitte teismelise lapsega tülli minna selle pärast. See ei ole seda väärt, et ei saa seda muuta. Aga oma väikese lapse pärast küll, oma väikesele lapsele tasuks sätid ja kindlad reeglid, et oleks vähem nutiseadet ja et te ise siis vajadusel veedaksite rohkem aega, nagu ma alati viskan nalja, vooliksite, värviksite, voldiksite ja nii edasi. Nii, siin on veel nüüd paar küsimust. Hakkame vaikselt lõpetama. Ma kiiresti vastan, et stress on ajul muidugi ebameendiv, aga ei tasu sellepärast muretseda jälle. Sellepärast, et meie esiisadel, ühesõnaga, kui me läheme 10 000 aastat tagasi, isegi 1000 aastat tagasi, oli palju rohkem stressi kui meil, eks? No eriti, kui me läheme tegelikult ja ütleme 10, 20, 30 000 aastat tagasi, 100 000 aastat tagasi, siis nendel inimestel kogu aeg oli stress, et kas keegi ründab neid, kas nad süüaks ära, kuidas nad ellu jäävad. Et stressis olemine on ajule normaalne. Ja ka seda saab kasutada enda tarbeks ära. Et kui teil on selline kerge stress, siis te üritate seda energiat kuskile panna, näiteks, miks mitte jällegi õppida uut pilli või midagi muud. Ja ma vastan siit siis veel lühidalt viimase küsimuse, et kuidas mina oma aju treenin. Vastan niimoodi, et ma üritan olla väga teadlik nendest asjadest, mida ma ise räägin. Et ma üritan nutiseadme ära panna, ma ei veeda niisama brausides aega ja ma üritan nagu alati endale väljakutseid leida. Ka minul on see väga raske, kui ma võtan mingi uue teema näiteks ja üritan sellest ennast läbi närida. Aga ma tean, et see, kui on raske, see on ainus viis tegelikult siis
kuidas aju arendada. Ma vabandan nüüd, et mul endal kahjuks aeg saab otsa, järgmine esinemine tuleb peale. Ma tänan kõikide küsimuste eest ja ma soovin teile kõikidele palju head oma ajuga tegelemises ja oma aju arendamises. Jätke siis meelde, et üks väga tähtis imerohi on uni. Teine on see, et te paneksite oma telefonid vahepeal kinni ja notificationid võtaksite maha. Ja kolmas on see, et te lihtsalt üritaksite oma ajule leida suuremaid ja väiksemaid väljakutseid. Palju edu selles kõiges ja aitäh!